Be 'di'ch gwaith chi? Dwi ddim yn gweithio rwan, dwi wedi ymddeol, ond ronin athrawes. Be 'di'ch gwaith chi? Dwi'n gweithio fel rheolwr perfformiad i Cartrefi Cymunedol Gwynedd. Be 'di'ch gwaith chi? Dwi yn bennaeth marchnata yng ngwasg y Lolfa yma yn Nhal-y-bont. Be 'di'ch gwaith chi? Rydw i'n gweithio fel cyfieithydd i Goleg Menai sy'n goleg addysg bellach. Be 'di'ch gwaith chi? Dwi'n gweithio fel ysgrifennydd ac uwchreolwr academaidd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol.